Okay. Ko nan thei maw? Okay, hello. Lungpui Sang official channel okay. Alungming klaba nan dam cio hna maw? Tuzan lei i ka chim dingmi cu Israel kahdohnak hi tu hi kum khat a tlin ni si October ni sarih cun Kawlrampi huap in cun Chinram huap in si khawh tawk tlawmpal te ka vun chim hna lai. General Nolai aa tel pah lai. Ka chim ciami tutan ca aa tel lai ruang cu a biapimi pawl khan si caah khan vawleicung cinken tlak. I pakhatnak ah zeidah kan zoh hna lai ti cun atu hi Israel dohnak hi Israel kahnak hi nikum October ni sarih in a si. Tukum October ni sarih hin kum khat a tlin ni si. Hi kong he pehtlai in raldohnak hi phun thum ah ka ṭhen lai ka rak chim lai. Hi phun khatnak cu vawleipi a huap khomi raldohnak. Phun hnihnak cu Kawlram mi kan si caah Kawlrampi a huap khomi raldohnak. Phun thumnak cu Chin rampi a huap khomi raldohnak ka rak chim lai. Vun kan phomhpiak lengmang ko law okay ka lawm. Lai Kam Thang ka lawm cun Lungpui Sang ka lawm hawi le vialte nan cung ka lawm i atutan i ka chim dingmi cu vawleipi huap khomi dothlennak Kawlrampi huap khomi dothlennak Chinram a huapmi dothlennak si. Chinram a huapmi dothlennak cu atu i Thantlang Tilim Operation 4 te hna kha si maka ka ka fianter lai. Kawlrampi huap khomi dothlennak phu dothlennak cu zeidah si ti ahcun Sianram Nginawng Mahamei maka ka fianter lai. I Sianram Nginawng Mahamei cu Kawlrampi ralhrang thapi chattu an si ve. Cun Thantlang i Tilim Operation 4 atu i kan ralkap pawl minung tampi nunnak pek in an dohmi zong hi Chinram caah a biapi tukmi si. Hakha Thantlang khualipi bik caah a hlei in Thantlang khi lak khawh a si cun Hakha ca zong a biapi tukmi si kha kong kha tlawmpal ka chim lai. Cun pakhatnak ah kan i hmaithlak dingmi cu Israel. Israel buainak hi kum khat a tlin ni sin hin October ni sarih hin hi kong he pehtlai in Israel kong hi tlawmpal te langhter ka duhmi cu zei ruangah ti cun Israel cu vawleipi ca a biapi. Kan Bible ca um bantukin kan Bible caah kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih khan Jerusalem i a kainak khan atu i hika i ka kai lio nan ka hmuh bantukin hika hmun ah ka rak ṭum ṭhan lai a ti caah cuka hmun cu a biapi, cuka hmun ah cun biakinn zong a um a hau. Kha kong he pehtlai in hihi Jerusalem hmunhma hi Israel ram ah a si i cucu Israel ram kan timi cu vawlei caan saupi kum 500 kum 1000 kum 800 hei ti Babylon sal Egypt sal ti khan Israel mi hna kha sal an tan tikah Israel ram kha kum thong tampi a rawk i ram ngei lo an um. Sihmanhsehlaw vawleicung ral a tampi i a buai tuk tikah Dutiya kaba sit hnu in kaba kula tamaka a chuak i kha nih khan Israel hi ram ngei cang seh tiah an ti tikah 1948 May thla ni 14 si rua ka ti ma khan Israel ram cu officially in kula tamaka bawmhnak a fawinak in Israel ram a ngei ti kha vun si. Kha le cangka tein Muslim vialte Muslim mahamai ram vialte an buai colh. Zeiruang an buai ti cun hi ka langhter lai. Israel kha vawleicung mepung hin kan hloh lai ti bak kha an i tinhmi si. Zeiruangah ti cun Israel kha an rem lo hloh kha aa timmi ram kha an si. Hi ka hin Israel ram umtu ning le Muslim pawl ram kha tlawmpal ka vun langhter lai. Hihi vawleicung Muslim ram kal ning si ka hin kan vun zoh hna lai i Muslim hi percentage zeizat dah an si timi pawl le Israel ram a kulh ning pawl kha ka vun langhter lai. Ka hin fawinak in hihi an si i Egypt ah khin 90%, Iran ah khin 94%, Bangladesh ah khin 93, Turkey ah khin 97, Algeria khin 99, Sudan ah khin 97, Afghanistan khin 99.7, Iran hei ti bantuk khan an si ka hin Morocco 99, Uzbekistan timi okay mei hi zei ruang dah ka langhter ti ahcun mei hi ram hna nih hin Israel ram hi a kulh. Mah khakha ka langhter dingmi cu si. Hi ram nih hin Israel hi a kulh tikah zeidah a chuak ti cun Israel kha an rem lo i an zapi tein tuk dih an vun timh tikah khan 1967 ah khan independent a fawinak in Israel nih independent a ngah bakin 1948 si cum Kawlrampi independent ngah bakin a ngah le cangka tein 1967 June thla ni nga ni ruk ni sarih ni riat ni kua ni hra an vun tuk i ram tampi fonh in kha zong khan Israel cu ṭhohhlanzi a ṭhawng Pathian thimmi miphun a si caah aa veng mah nih an tei lo. Cu dih hnuah a vun kal thluahmah i 1900 rih thum ah khan an tuk ṭhan. Kha karlak ral kha cu a tam tuk Israel ram ahcun kan theih bantukin. I hihi 1900 rih thum ral hi zei ral dah a si ti cun Yom Kippur War, Ramadan War ti si ka chim cang nain ka bia ka fun tikah a fiang te lai. Hi pawl hi zei ruang dah ka chim ti cun kan vawlei caan le vawleipi huap khomi ral kong a si ca khan a biapi tuk. Mihi ral hi zei ruang ah dah 1900 rih thum ah hin hi tluk tiang tiang hin zumlotu hna Muslim pawl nih cun Israel cu an tuk ti cun mah cucu rih thum ah cun deu puai um Israel hi Lanhtak puai deu puai ti khan a phunphun um cucu deu puai cu a ulh bak i ulhmi si Laitlang i thawhṭhan bantuk khin a zarh kha a dang lamang kum fatin a ni aa khat lomi si thlapa rel in ma cucu deu puai ahcun Kawl holh cun takane puai an ti ma cucu deu puai ahcun Feast of Tabernacle an ti ma cu ahcun Jerusalem in meng 50 vun cim paoh cu hlan lio chanpi hrimhrim in an ken an rak tlung in la he ke he a phunphun in riah cu havai lam he cuticun a cheu cu lamkam ah an la he an riak i khati khan puai kha sunglawi takin Israel khualipi chungah khan hman a si. Zeihmanh rianṭuan lo concert umnak phun rua ei lo bakin a zerh in rianṭuan lo bakin an ngeihmi vialte phaisa an hman cu cu deu puai ah cun tinh ciammam in ralhrang hna nih an vun tongh hna. Cucu Feast of Tabernacle lio ahcun fak taktak in Okay, then comment ka vun zoh ta lai. Kap Luai Mang. Thaizing cu Pu Solomon AAA an tonnak bia hun chim kho hna maw nangmah hi bia bik chimtu na si le aw se vai kan rak kan rak i zuam lai mu kan rak kawl ve lai ka lawm na comment cung ka lawm i si khawh tawk in kan rak i zuam lai i kan pu Solomon hi cu a man lo tuk ca lolo se cu upa deuh pawl hi cu ka tong ngam hna lo sihmanhsehlaw keimah pumpak zong i kong zong kha hlathlai khawh kaa zuam lai an chim ciami chung zong kawl khawh rak ka zuam te lai ka lawm. Kap lui mang. I hi Feast of Tabernacle hi zei ruang ah dah hihi zumlotu pawl nih an i sel ti cun rian an ṭuan lo lio minung an tam bik lio Israel miphun tam bik an thih khawhnak caan khi si. Thlacam puai kan ti lai fawinak in. Cu ahcun an i tim i an tei ṭhiamṭhiam hna. A hnu ah nikum October ni sarih kha macucu lio i Yom Kippur War Ramadan War te rak auhmi thongkha cu rih thum Feast of Tabernacle lio i an rak tuk hna kum 50 a tlin kum i deupuai kha a si ṭhan. Nikum October ni sarih kha. Tukum October ni sarih cun deupuai a si ti lo. Zei ruangah ti cun a ni kha thawhṭhan bantuk khan aa dang ka ti bantuk khan a si. Ka kha zei ruangah ti cun khakha deupuai ah khan minung tam tuk an rak tlun ca minung tampi thah khawhnak ding ah khun hi si. Cucu Hamas ralhrang Gaza hrawng ummi nih khan nikum October ni sarih bak ah khan an vun tongh hna i Israel cu cu chungah cun atu tiang Israel a thimi hi Israel le Hamas ral in a thimi thong 40 le thong thum leng an si cang ti si. Palestine pawl hi thong 40 le thong khat le zariat le pahnih Cucun Israel hi thong khat le zasarih le paruk an thi cang ti report an tuah i ka vun nolh ṭhan lai maw? Palestine minung hi thong 40 le thong khat le zariat le pahnih an thi cang ti si. Israel lei hin thong khat le zasarih le paruk an thi cang ti report an tuah. Hi cucu chungah cun Israel hi Lebanon si, Syria si, Jordan si, Saudi Arabia si ram kip in vawleicung i Muslim ram kip nih khan an huatmi le tuk an duhmi a si tikah khan a fawinak in Israel ram velchum i Muslim paohpaoh nih khan tuk ding ah khan an i timh ciomi si. Chikat te mu ka zalo ka screen kha dang ka vun kawl ta lai. Ka screen in ka vun piah hna lo ahcun a vun fiang sual lai lo i. Screen sar ah khan ka vun kawl piak ta hna lai. Ok, ka in Israel ram i voi hi kan vun zoh ta hna lai. Hika in Israel ram a veltu khi Saudi Arabia, Yemen, cun Egypt, Jordan, Iraq, Syria, Turkey khi vialte ram khi Muslim ram kha an si. Atu i hramthawk i ka vun langhtermi 90%, 99% te pawl umnak hi ka Turkey na cun Muslim khi 99% an umnak si. Hi vialte ram nih hin Muslim ram nih hin Israel hi a kulhmi si. Kha tikah ngakan zeidah kan hmuh khawh ti cun kan Bible chungah Israel hi zeitluk in dah a biapi ti ahcun Israel ram ah kan Bawipa Jesuh Khrih kha a rak ṭum ṭhan lai i biakinn an sak lai cu chungah cun Pathian kha biak a si ṭhan lai. Cucu a tlinnak ding ahcun Satan rianṭuannak a si. Israel hi vawlei cung i kan zoh tikah map chung kan zoh tikah Israel ram hi Muslim ram nih a kulh dih. Muslim ram ṭhawngṭhawng maw atu tiang zong nihin tiang zong an i kap ko i cu ahcun zeidah chim ka duh ti ahcun Thonghnih kum 17 ah Donald Trump nih Israel i khualipi Tel Aviv in Jerusalem ah an khualipi embassy a vun ṭhial tikah a fawinak in Gaza hrawng minung Muslim pawl kha an thin a lin. Zeiruangah ti cun khakha Jerusalem ah khan cun Muslim zong nih khan kan biakinn hmun le kan hmun si ti an i cuhnak hmun kha si. Sihmanhsehlaw khaka hmun kha kan Bawipa Jesuh Khrih ṭum ṭhannak le khuathiang biakinn ding cu si. Atu ah Israel na tlawn duh zongah Holy Land ti auhmi si. Hmun thiang khuathiang Jerusalem cu kan Bawipa Jesuh Khrih a thi a thawh zongah mithi pawl kha khuathiang chung an i chok timi kha Bible ca hrim nih khuathiang a timi si. Cu chungah cun Jerusalem temple a dir lai cu chungah cun kan Bawipa Jesuh Khrih cuka hmun ah cun ṭummi cuka hmun ah cun thangṭhatnak tuah ding si. I cucu vialte cu zumlotu hna nih tuk in lak in an ram he biakinn he anmah ta si ding kha an i timh zungzal mi si. Cu ruangah nihin ni tiang tukdohnak um peng kan theih cio bangin Israel te hna hmanmi an let ni te pawl kha cu kan nih Kawlram le Laitlang te hna cun tahchunh awk zong a ṭha lo i an hriamnam kha a ṭhat tikah Nikum October ni sarih bak ah suimilam ṭem ah rocket thong leng bak in thong thum hrawng a thla i Israel nih 99 98 bak in a tlaih khawh. Kha vialte zong kha Israel nih a cover khawh dih. Mah cucu zeidah ka chim duh ti cun zei ruang ah dah Muslim pawl nih Israel hi a doh? Asi cun Israel hi mi zeidah an si timi kan zoh hna lai. Hi Israel hi Khrihfa zong an si lo. Anmah hi kan Bawipa Jesuh Khrih thawhṭhannak a zum kho rih lomi, a pom kho rih lomi Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian lawnglawng a zum i kan Bawipa Jesuh Khrih a zum lomi kha an si. Judaism biaknak in a kalmi an si i Arabic holh a hmangmi an si. I annih cu voksa zong an ei ve lo i nuncan ziaza ti cun biakam hlun pungsan te khan a kalmi an si. Hi annih an zumhnak ahcun Bawipa Jesuh Khrih kha cu tlangbawi pakhat sawhsawh men in a rak zummi an si. I an pawng i ummi a rak tutu hna Gaza hrawng ummi Hamas pawl hi vawleicung i minung a chah biknak minung 80% cu Kula Tamaka le vawleicung bawmhnak lei nih bawmh chom in a nungmi miphun an si ti hmanh vuai tein aa hmuh kho lo i 80% bawmh chom in a ummi nih Israel hi zei ruang dah ral ti cun vawleipi ah Israel hi Pathian biakam tlinnak si caah a poimi si. Atu ah Israel hi biatak tein hi vialte Muslim ram nih doh hna selaw Kok le Makok army ka don bantukin rangchak tiangin thisen i dil selaw kan caan hi a dong lai ma timi kha ruah awk um caah Israel dohnak hi vawleipi a huap khomi si. Israel dothlennak nih hin vawleipi hi a hnorsuan i theihter awk a ṭha lo. Cu ruangah cun atu zongah Netanyahu nih zeitik hmanh ah kan ngol ti lai lo a ti tu hi Hamas te pawl Hezbollah te pawl an i thawknak khi cu an i khat dih. I a hlei Gaza hrawng hi a vang meng hra a tung meng 40 lawng a si cu mah ahcun 2.3.2 million an um. Cu tluk in vawleicung minung an chah biknak sifak bik ramcar bik an si nain an neihchun le an thazaang le an thluak le an zeizong vialte kha Israel dohnak ca rian a ṭuanmi a si. Sihmanhsehlaw caan a zat rih lo caah Israel cu atu tiang hi a diar peng i cu ruangah cun pakhatnak ah hika zawn tein message bantukin chiah ka duhmi cu Israel buainak hi vawleipi a huap khomi kan Baibal ca chungah aa tel ciami a si caah hin i theihter awk a ṭha lo. Cu dih hnu ah Gaza ah hin October ni thum tiang khan minung thong 40 le thongkhat leng an thi cang i a lengmi minung hi thong 90 le thong ruk le 700 leng hma an pu cang tiah Hamas lei i hruaitu hruainak in Gaza Ministry of Health nih thawngthanh. Atu tiang a thimi mu. Cun Gaza ah hin a tlawm bik thonghra Gaza hmun lawlawng hin a tlawm bik thonghra an thi lai tiah UN lei ṭuanvo ngeitu nih an thanh i cun Israel zong nih hin Israel le Hamas kahnak ah hin Israel lei minung hi 250 hrawng khi tlaihkhihmi ah an i tel ti si. Cucu atu tiang ah kan hmuh khawhmi si. Israel ah hin minung 1200 hrawng an thi cang i cu chungah cun mi sawsawh khi 800 hrawng an i tel i Israel IDF nih cucu a thanhmi si mu IDF Israel Defense Force IDF ralkap hi 346 ma cucun palek 66 an i tel tiah Israel Ministry of Foreign Affairs nih an thanhmi si. I atu kum khat chung kahdohnak hin khatluk khan minung a thi le lo le a rawkralmi kha um i kha pin kha cu niwa tampi kan hmuhmi si. Pakhatnak ah langhter ka duhmi cu Israel kahdohnak hi zeitik hmanh ah i theihter lo awk kaltak awk a ṭha lo vawleipi a huap khomi si. Cu ruangah cun hihi Israel a veltu Muslim vialte nih Israel a lak ahhin cun kan Bible caah kan Pathian nih a kan chiahpiakmi biakamnak tlingnak ding a si caah hin Israel kong hi kaltak awk ṭha lo. Cu ruangah cun tutan hi Yom Kippur War, Feast of Tabernacle, Ramadan War i kum 50 a tlin kum a si. Hi hin cun raldohnak hi Israel ram chungah kan Bible in siseh vawlei kan zoh tikah dongh dawh a si ti lo. Israel velchumi Muslim ram vialte nih Israel kha tlak an timh. Cun anmah Israel lei i chimnak nawlngeitu Benjamin Netanyahu zong nih zeitik hmanh ah kan ngol ti lai lo, hi dothlennak hi tiah a chimmi si. Saudi Arabia, Yemen te hna, cun United Arab, Arab Kuwait, Oman, ma cun Iran, Iraq, Turkey, hi vialte hi Afghanistan siri cun Morocco an ngan taktak i Muslim kong tlawmpal te ka vun chim la Kawlram chung kan lut na lai. I Muslim hi hmaisabik ah kan theih dingmi cu annih hi zeidah an zumh ti ahcun a fawinak in Pathian zong si lo minung zong si lo i Allah sawsawh kha si ko i mi Muslim pawl hi Malaysia ummi nih cun kan theih hna nikhat ah thla kha vui nga cam kha si. E thla vui nga an cam cun thla an cam lai ah an kut ni ṭawl an kam ni fawpi ningcang te khan kut ṭawl ning kan fawh ning kha um an zun an zun paopaoh ah nu an si zongah pa an si zong an i ṭawl khakha ti ti lo ah khan cun an Pathian nih a thur tiah a ruah an ti caah thlacam lai paopaoh ah ningcang tein kanmah kut ke ṭawl bantuk si lo a ṭawl dan le a mawi dan um cucun an cuarpar ni tan nu zong pa zong zunzun poah i ṭawl a si. Malaysia te hna cun kan theih lai. India te Thailand te cu Muslim an tam tuk lo caah India Thailand hrawng min cun thei lo. Malaysia te hna cun pa zunzun nak zong i ṭawlnak kha um ve i US te hna cun har ngai. E nikhat a thla vi nga cam si thla an cam tikah Mecca lei kha an hoih peng cucu Muslim ram chung i biakinn ngan bik an chan chungah macuku Mecca biakinn phak lo cu nunchan ngei lo ah aa ruatmi an si. Cuticun i Muslim ram poah ahcun radio le loudspeaker khan nifatin te Muslim thlacamnak kha tuah a si. Bauda Bata ram zongah Kawlram te nakin zoh ulaw nifatin te radio loudspeaker in kaa kip lo in anmah Bauda biaknak aw kha an chim an rel. Chinram Khrihfa ram ahcun um lo cu mu. Kha bantukin Muslim ram ahcun nifatin te an biaknak thlacamnak kha loudspeaker in an phun i Muslim minung paoh hi an ti. An thluak hi brainwash an tuah hna ti si Muslim nih. Cun annih cu vawlei hrimhrim hi minung tisa an uk i fa kha tampi in hrin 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 i minung kha karhter i ma cucu Muslim miphun bantuk ah khin biaknak he miphun pakhat bak ah khin an chia. Muslim miphun bantuk ah khin vawleipi khi canter i anmah bak nih khin uk dih pen dih kha an i timh ruangah fa tampi an nei. Pa khi nupi pali tiang ngeih khawh a si. An biaknak khawngsawng pa i a nupi hi lili tiang a si i lili tiang a ngei ti si. Kum kua minung zong aa tel ti si. Mah tiang khin pa nih cun nupi kha an nei kho i nupi pali tiang ngeih khawh a si timi kha na ngei hrimhrim lai ti cu si loin an phung nih pali tiang kha ngeih ding kha a awtmi si. Cun annih nih cun mi va thah le Muslim a si lomi lai va nawn kha vancungmi hna he i ton i vanram ah vancung ah thih hnu ah nungak dawh ngeihnak tiang te hna kha an kalpi mi kha si. Cucu an zumhnak kha si. Cun Israel hrawh zong kha annih i an i tinhmi cu si. Asinain Israel hi Khrihfa an si lo i annih hi Judaism biakam hlun in a kalmi an si. A hlei in hika zawn te kan hmuh thiam dingmi cu Muslim cu taksa he biaknak he a kalmi an si caah an kalpimi hrimhrim khi an minung karh i lu uyi bak in vawlei khi tei luan mui uk kha uk zong uk biaknak zong ser kha aa timmi an si. Cu ruangah cun Israel buainak hi Muslim nih Israel a ral caah vawleipi ral he aan naih bikmi le hrial awk a ṭha lomi si kan Bible tlinnak ding si timi te kha ka zawn te kha tlawmpal in vun si seh law kha tiang kha si seh law Israel buainak hi a kai a san si ahcun ahohmanh nih hnulei kan chit tak kho lai lo. Cu ruang cun Israel buainak cu vawleipi a huapmi si. Okay, si cun Kawlram. Hi Kawlram kha Nginawng Mahamei phuai kha ka vun chim ta la. I te ni se khun cu ka chim cang bantukin October ni 17 khan aa thawkmi ti kha si ko e. Atu ah Nginawng Mahamei hi biatak tein Kawl ralhrang thapi a chattu hna an si. Hi Kukan nih Lasu tiang a lak cang i Lasu khi a ṭhu de ta ṭih ah a khumh nain Kawl ralhrang nih ka sunghmi vialte ka lak ṭhan dih lai ti vanlawng a hman i Kawlram pumpuluk ah Kawl ralhrang nih a sungh ciami vialte Simphiu sisin yi Yan Min sisin yi kha a ran ciammam i a sungh ciami ram vialte bom a thlak i vanlawng lak ṭhan dih ding a ti tikah Kukan zong no a sawh. Sihmanhsehlaw hi chungah hin a biapimi cu zei dah si ti cun Kukan te nih Tayin talet net kai pawl nih zeitluk in dah Kawl Kawl ralhrang sinah sakhan te pawl neset kung tui ke an lakmi kha kan vun zoh hna lai. I zeitluk in dah a biapit mu? Ka hin i ka hin Yakhain ram i a ummi sipuazi zone pakua Mi Yakhain ram i ummi sipuazi zone khi tu ka vun langhter bantuk khin hika hmun ah hin an umnak cu si kua myu te hna an myu te hna mu. Mi chungah hin tangka khi yinain paih lan khin tan 1500 hei ti bantuk ceuphyu yina simain king ah khin tan 900 le 9.600 hei ti bantuk khin khikhi Yakhain ram i ummi Kawl ralhrang cozah simanking a si. A biapi bikmi Kawl ralhrang Yakhain ram i ummi Kawl ralhrang i a liannganmi simanking mu. Mah dih hnu ah hika hin tlangcungmi nih an lakmi Kawlram chung i Neset kungtuai kaih lakah tlangcungmi nih an lakmi. Hi ah hin Atu i ka vun langhtermi ah khin nan hmuh thiam lai i Mose tiah nga man kung tuai i kaih lawng ah khin nikhat te lawnglawng ah 6.5 billion si. Mose tiah nga man khi mu. Mi khi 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 Nginawng Mahamai nih an tlaihmi mu. Nikhat lawnglawng ah dollar 6.5 cun Chin sui ho aho nih dah ngeih aho nih dah pain timi khi ka khin ka vun langhter rih. No. 3HB khi cu Nginawng Mahamai tong phoih kha si. Khatluk tiang khan neset kung tuai yi kai kha Kawlram chungah khan atu ka vun langhtermi khan Mose tiah nga mai kaih lawnglawng khi nikhat te lawnglawng ah 6.5 million tan 16 mu ting 15 Chin Sui Aw khan zeizat i khakha Nginawng Mahamai dongphui i an rianṭuannak a biapitnak mu kha vialte kaih kha an control lawng si lo miu tampi khua tampi minung tampi an lak hna. E Yakhain ram mi simanking tu kha cu ralhrang e an simanking kha ka vun langhter duhmi si. Hi tu hi cu Yakhain ram he pehtlai in a si ralhrang nih zei ruang dah Yakhain ram ah ralkap fak lak in a chiah ti ahcun hi vialte a simanking ruang a si. Cun hika ka vun langhter ṭhanmi Sianram Nginawng Mahamai phoih i an neya pawl i neset kung tuai i ka i biapitnak mu. Hi pahnih a si. Cu ruangah cun sipuai zong aa sign tikah atu i Nginawng Mahamai tuknak hi Kawl ralhrang thapi chahnak ah a biapit tuk caah Kawlrampi a huap bakmi si. E Kukan nih NUG he zong kan i tuai le lo, Kawl ralhrang uknak zong kan cuh in kan rawlh lai lo kan i thlak lai na lo nain Tuluk hrih awhnak ah kan um lai tiah piang piang fiang fiang an ti i an chim duhmi cu zei ti si NUG an kaltak. Cu ruangah an step kan zoh tikah zeidah a lang kho ti cun mah te i i uk i pen i Kawlram chungin a fawinak in mah te cio um dawh dang kha si. Cu ruangah cun miopai nginawng ma mei tong phuah hi Kawlrampi a huap khomi si. Si cun Laitlang lei kan kai hna lai. Hi Laitlang lei cu independent Kawlrampi a ngah hlan ah Singapore te hna bantukin with data ṭain in Chin Hill Regulation pungsan in a rak ummi kan si. Cucu indirect British rule timi kha ka chim tawn lengmang mi um. Singapore te hna bantukin ahohmanh uk lo pen lo in a rak ummi kha Bucho Aung San kan pale nih an rak zumh ruangah Kawl he fonh in uknak a rak lami kan si. I atu hi Kawlrampi kan zoh tikah hlanlio i Chin le Kachin le Sian le Karen nih an rak ngeihmi bantuk Singapore te hna bantuk Hong Kong te hna bantuk mah te ram a diarmi pungsan kha an khel dih cang. Yakhain zong nih Kukan zong nih Wah zong nih cucu zeiindah kan hmuh khawh ti cun Nginawng Mahamai tongphui khan kan hmuh khawh. Nesat kungtui yi kai vialte an lak lai i anmah ne me tiang lawng an dir lai. A hramthawk ah Nginawng Mahamai tongphui nih Mandalay leng kun tiang bantuk a kai lai ding bantuk an chim nain atu ah an diar dih. Tuluk awva an ngai i an ram te lawng an control. Mah hin a fiangmi kan hmuh khawhmi cu hlan lio Kawlram independent ngah hlan i Chin Hill Regulation pungsan Federation State hei ti bantuk Karen nih indirect British rule hei ti bantuk Kachin indirect British rule ti bantuk khan um dih ni tim. Cu ruangah cun Chinram zong kanmah te i kan i tuk kan i pen ahcun khati khan um dingmi kha kan si. Hi kong he pehtlai in atu i CC zong nih a khelmi cu kha si. Hlan lio kan rak ngeihmi kan rak sinak phung vialte kha kan lak ṭhan rih lai khati khan kan kal lai tiah Chinland Council a dirka bak i an law an policy si. Hi kong he pehtlai in atu ah Thlantlang kahdohnak hi zeiruang dah ka peh ton ti cun Thlantlang ralkap ralhrang vialte an tuk an doh khawh hna a si ahcun Hakha tukdohnak zongah lamkaupi pakhat a si i a biapimi si. Cu ruangah Chinram i khualipi bik cu Hakha le Thlantlang hi aa peh in a kal i Hakha lak duh cun Thlantlang ralkap vialte sin dih hau. Thlantlang ralkap an lak dih ahcun Hakha lak ding hi a fawi te. Hakha kan lak ding ahcun Chinram cu hlan lio i Chin Hill Regulation bantukin um khawh a si cang. Cucaah cun tutan tilim Operation 4 Thlantlang kahdohnak hi Chinram a huap khomi si ka ti duhmi kha si. Tutan ah Thlantlang kahdohnak ah Thlantlang nih Thlantlang i ralhrang hi CC ralkap nih Chinland ralkap nih a thenhfai dih a si cun Hakha lak ding lawnglawng ta Hakha a lak cun Chinram a luat ti khawh a si cang. Chinram a luat ahcun zeitindah kan lai hlan lio i Chin Hill Regulation bantuk Singapore bantuk pungsan kha si lai. Cu ruangah cun tu lio i Thlantlang kahdohnak hi Chinram a huap khomi operation si timi te kha vun chim ka duh. Zei ruangah ti cun ralhrang zong nih Kawlram mipi zong nih mi zei paoh nih an i hmaithlakmi cu Hakha Thlantlang khualipi kha si. Hiti ti ka ti tikah Matupi, Mindat, Kanpalet, Falam a biapi lo ma ti si lo. Sydney Biuha zong in siseh, Sipuayi zong in siseh, vawlei kal hmang zong in khakha al awk a ṭha lomi a si caah Thlantlang operation hi a biapi tuk. Chinram a huap khomi si. Atu ah kan ralkap hna tampi nih an nunnak an pek. Hi chung kan hmuh khawh rih dingmi cu atu ah CNA tampi an nunnak an pek. Cucaah cun CNA ral an do man ṭuan ma ṭuan lo ti i a timi zong nan um lai. New cu kan theih bantukin atu a zapi nih an theih. CNA nih zeizat dah an nunnak an pek? CDF zong nih an pek. Hika zawn te zong kan hmuh khawh rihmi cu CNA a cawl le cawl lo kha kan hmuh ko lai. CDF lawng zong an si lo. Hi ti ti ka ti tikah zeitik men ah CDF hi hnulei ka chit hna si hrimhrim lo. A ṭhencheu zia te kha kan thiam khawh nakhnga. Cucaah cun tuzaan ka chim duhmi cu Thlantlak operation hi biapi tuk. Atu ah kan fanau hna CNF Chinland ralkap nih ralkap nih an nunnak tampi an pek. Thlacam khomi thlacam hna sih, thazaang pe hna sih. A biapi tuk Thantlang lak cu a dih. Hakha zuan hnawhnak ding ah khin a fawi tuk. Mikhi khi Thantlang thapi chah lo Hakha nam khawh si lo. Khakhat kan hmuh khawh hau. Cucu kan hmuh khawh ahcun a biapitnak kha kan theih ko lai. Cu ruangah cun khua le ram le hmunhma le miuh mu ram pakhat i miuh hi a biapi tuk. Vawlei cung i a biapi bikmi ral cu Israel ral si. Kawlram chung i a biapi bikmi cu atu i Ninawng Mahamei thazaang kha si. Chinram chung biapi bikmi cu Tilim Operation 4 Thantlang kahdohnak si. Hi di cun hi hna vialte Hakha CDF ka dang ding nih fonh cun Hakha kan lak cun a dih. A dang pawl kha cu duhsah in. Atu ahcun a taktak ti cun Thantlang hin tam tuk minung nunnak zong tampi a dih cang i vun tuak u law NLD zung zeitluk in dah man kuanzen dollar zeizat dih dih cang. Kan rakap hna zeidah an nun an pek cang maw fiang ko cu. Khi tluk cip dih lak i kuan mah ti i kuan hnge te ti i khi tluk cip dih lak an ṭhuat mi khi zeizat dollar zeitluk thazaang maw atu hi ni 78 ma si ni ka vun philh cang. E cu ruangah cun kan zaangdar hlah seh CNAF rian an ṭuan ko CDF pawl zong rian an ṭuan ko atu i Tilim Operation 4 Thantlang Operation hi Chinpi Chinland a huap bak mi a si. Ground level cu theimi an um ko i a herh ahcun Chinram ralkap kemkip lo vialte zong kha rak rat i khika khin vun i funtom caan zong a si ko. Khaka a sin cang hnu ahcun Hakha lei nam ding zong ah siseh tampi cawlcanghnak um timi te kha tuzaan lei ka vun chim duhmi si. Cun ka hin Kap Luai Mang ka pia na bang ka rual na lu maw na duh sawn na ban rak au ve ko. Cucaah cun tuzaan lei ka chim duhmi cu atu hi Israel kahdohnak he pehtlai nifatin te thawng nan theih cuzat an thi Gaza cuzat inn cuzat rawk ti kha kan theihmi si. Kan Bible kan zoh zongah Israel tuanbia kan zoh zongah a hmun i kan zoh zongah Israel hi a biapi tuk. Jerusalem ah kan Bawipa Jesuh Khrih a kainak bak ah a bia bantuk ka rak ṭum lai ti. Temple um hau. Temple caah timhtuah dih a si cang. Temple sak ding ah hin zei can dah rauh lai. Cucu hmun cu thongkhat zuk kua li in ka bah kul a tamaka nih li meithla ni hlei li ah Israel ram ngei cang seh an ti. An fehter. Kha le cangka tein Muslim pawl nih Israel a doh. Cu dih hnu Israel khualipi Tel Aviv i embassy pi cu kan pu Donald Trump nih thong hnih kum hlei sarih ah Jerusalem a vun ṭhial tikah Israel i khualipi an saduhthah cu a tling i kha le cangka te zum lotu pawl Muslim pawl an thi i li nih thong hnih kum 23 October ni sarih ah kah ṭhan. Cucu a dotdot tein timh ciami um. Hi hi thong nih kum 23 October ni sarih i Hamas nih a kahmi zei dah lo ti cun World Trade Center 9/11 Twin Tower timi US innsangpi Al Qaeda nih a rak kahmi bantuk ngaihthlem bak kha a si. Cucu vawleipi nih an rak hrampi. Atu ah hin USA hi aa tel men cang lai tiah an ti kha ca zong ka rak thlah kha. Israel ram a ngeih nazi paim bak ah thongkhat zakua li riat mei thla ni hleili ram a ngei cang kula tamangka nih a vun thanh nazi paim bak ah USA nih lungtlinpi nak tawun hlua a chuah colh. Tuanbia um cu tuanbia kan theih cu. Tampi cu tuanbia kan chim ahcun chim cawk si lo cu. Maw? Zei ruang ah dah biapi? Kan Bawipa Jesuh Khrih ṭum ṭhannak le khuathiang chungah thangṭhat khawhnak ding biakinn cu Genesis in um cangmi pei si cu ruang cun pei Israel kong cu kan chim cu. Breaking news bantuk i chim ahcun tam tuk kan theih te nan theih ve cu. A tam tuk cu. Mirang thiam lomi ca zongah DVD, VOA, BBC, RFA, Mizzima, Irrawaddy a tam tuk te. Rel cawk lo pe cu an i kahnak video le zuk le zak cu. Sihmanhsehlaw tuanbia cu tlawmte cu. Biatak te khin a chung rel hau cu. Cucaah cun Israel dohnak cu a fawi te lomi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih ṭumnak le vawlei caan reltu Israel cu vawlei caan reltu suimilam si cu kha vun i cinken cang u bia dawhdawh ka chim lai ka bia ka fun cang lai. Israel cu vawlei caan tahtu suimilam an si. Israel miphun cu kan vawlei hi a dih deng maw dih deng lo ti caan tahtu suimilam an si, suimilam tung. An buai ning khi a dotdot te tuak tikah sullam an ngei dih. Thongkhat zakua ruk sarih zun thla ni nga ni ruk ni sarih ni riat ni kua ni hra te hna hi chim cawk lo si. Six Day War a thei lomi cu an um ṭung lai lo rawl ei mi paoh nih. Six Day War ah mi zei ram nih dah tuk zeitindah minung an thi? Thongkhat zakua rih thum Feast of Tabernacle Yom Kippur War Ramadan War vawlei pi theih mah thei lomi cu rawl ei lomi si lai kan theih ko. Zei ruang dah kan chim? A biapi tukmi ni le thla an si. Ma cucu rih thum i kum 50 a tlin ni deu puai takane puai an ti Feast of Tabernacle. Minung an tam bik lio hlan lio chan ten Jerusalem meng 50 hlat in tu he kalau he an ke bak an rak tlun hnawh na khuapi ah khuate vialte an rak tlung dih i Jerusalem meng 50 wuncin khuapi chungah deu puai an tuah minung an tam bik lio ah thah awk an that bik lio ah Hamas ralhrang Gaza hrawng West Bank hrawng Gaza cu a tung meng 40 a vang meng hra lawng si Hakha Thantlang kauh lawng si a bi tuk cu chungah cun 3.2 million an um. Vawlei cung i sifak bik 80% bawmhchom i khuasami mei hmenh nazi 13 lawng a rami cu nih cun an ngeihmi vialte an thazaang le an nunnak vialte le an fimnak vialte cu Israel dohnak an hman i Gaza khi a toka vialte khi a awng dihmi si. Malaysia Kuala Lumpur KLCC tang te na tha lan um bantuk khin vawlei awng le ral tuknak lawng te. Cucu kum 50 chung vialte cu Israel tuknak ah. Sihmanhsehlaw Israel cu vawlei cungah Thohlan yi zong thiam bik si ngaihtlem in ka zongah Al Qaeda nih cun 9/11 ah World Trade Center Twin Tower US i innsangpi pahnih nunnak pek in an kah. Israel cu thong nih kum 23 October ni sarih ah ngaihtlem Hamas nih LAT ah kung tat Yi tat le tat phun in an ngeihmi zapi in wungdai bak in a ṭhuat nain 98% an rocket tlaih kha. A iron drone te hna khi kan chim thiam na lo a ṭha tuk. Zei ruangah Pathian venmi an si. Atu IDF nih nifatin te statement chuahmi nan hmuh cio ko lai. Zeidah ka chim duh? Israel khualipi Tel Aviv in Jerusalem ah ahohmanh in ṭhial ngam lo. Bawipa nih caan za cang ti kan pu Trump a fial i thong hnih kum le sarih an ṭhial kha le cang ka tin an thi lin cang. Cucaah cun Israel buainak vawleipi huapmi si. Cun Nginawng Mahamei buainak zong kha atu ah zei ruang ah dah niset kung tui i kei te hna ma tluk khan ka langhter ti ahcun Nginawng Mahamei mei buainak nih hin Kawl ralhrang budget zong tam tuk a ṭhi. Mu kei pakhat te hna nikhat ah 6.5 million te hna cu tam tuk cu. Khawi tampi ka chim nain atu ka hin IDF mi ma zong rak zoh cio law. Zeidah ka chim duh ti cun atu ka lakmi pawl hi website ngan taktak mi rinhchan tlakmi pawl ka relmi an si maw? Ke media fa mi ta ka la lo rak rel cio u. Statement la vei cu nan hmuh cio ko la. Vawleicung level in kan chim ahcun media nganmi, Kawlram level kan chim zong Kawlram chung media nganmi rittlak pawl kha ka chimmi si. Khakha zei dah si ti cun Nginawng Mahamai phuai nih hin Kawl ralhrang thapi sipuai i letna yi lu in a tampi an chah khawh caah Kawlram pi huap mi si. Sihmanhsehlaw annih pawl an dor ahhin cun kan thazaang a zor ngai. Hi cun a donghnak bik atu i Thantlang operation zong hi Lairampi Chinpi Chinland a huapmi dothlennak si timi kha vun chim ka duh ka lawm. In tong ṭhan te hna lai. Hi Muslim kong hi thuk deuh in chim ka duh nain caan ka ngei ti lo. A hlei in a dang tein ka rak chim te lai zeitik in dah a thawk zeitin dah an biaknak si zei ruang dah an holh an ca an leh lo ning te pawl kha tlawmpal te kan leh lami lengah kan theihmi tlawmpal a theimi nih an kan chimhmi kan siate nih an kan chimhmi um ca khan mah kha study tuah khawh deuh le ser khawh ka rak zuam te lai. Ka chim cang bantukin hika hin Muslim country nih hin Israel pi hi a vel dih i mi hihi Muslim pawl hi Israel hlotu dingah vawlei ah hin annih cu fa tampi ngeih Mah cucu an teemfa cun vawlei hi khahter karhter i anmah miphun miphun pakhat bantuk hin Muslim miphun ti bantuk hin vawlei ah khah i vawlei kha uk i an biaknak zong kha ronh ding kha an i kalpi mi si. Cun Muslim miphun paohpaoh cu brainwash an ti hna an thluak an ṭawlmi hna a si ti si. Tute tanah tute sim pawl nih an lehla tikah sihmanhsehlaw Khrihfa mi cu thluak ṭawl kan si lo ti si. I cu ruangah Israel kong kan chim paoh cu Muslim kong chim lo awk a ṭhat lo caah Muslim kong kha tlawmpal ka rak chimmi si. Nidang tu a dang tein chim khawh ka rak zuam ti lai. Muslim pawl cu thla an cam tik ni khat a vinga thla an cam i Mecca lei kha an hawi an biakinn kha khoika ram an umnak poah ah cucu biakinn hoih cun thla an cam i an holh kha annih kha cu baihat in translate an duh lo caah baihat in a kalmi an si. Nupi pali tiang ngeih khawh a si te in mu. Kha tiang kha tuzaan leng i chim khawhmi siseh. Kaa lawm kan i tong ṭhan te hna lai. Update kong cu a thi a lomi te pawl kha cu a hlei in Chinram kong, Thantlang Hakha kong kha cu update tuah kaa tim lo. A theimi tampi ko caah dangdang tu nih update an tuahmi kha ka rak i hrawm ve te lai. Thank you for watching. Kan i tong ṭhan te hna lai. Thazaang a ka pemi nan cungah tampi kaa lawm. Thank you for watching.